Deithor arat pen pherangke amei kepha Duarbaguri constituency keparlo Deithor monrong pierong ano MSC Richard tok bia phansi rong trok arat atum jingki jengwai pa Deithor sengnar arong songron thewang rong bongkhat langkham menhanse arat atum jingki jengwai ponsi Duarbaguri press club abitung aphan jepha ponsi a hoklar dak pen pherangke amei jepha pon Jameson terang penson ingti Lapen penang an armu jedang ponsi jingki jengwai pon Lapen MSC Richard tok bia phansi tiket pipon vek nangji pusi rong trok arong araratum kihang padupon kaziranga pen Andrew Hanse report News 7 Northeast Tonon APHLC ke nilin dan itu tunisik dor bagori pherangke betung hanili gadong kilo thike non itu dehriara na to man kehang kepha thike lahelo athe ni to masar itu mandor bagori dehriara kami klaim da mesen laposi towar kusami itu hang salam kilo tang ti chola kita tangpo la persona son de lomen do ulo klaim tang satame la kahan par iri long tame guest house tame siam orang hangsa penalang don lo kira misi jingwai si ni to malata nang pitang lo bisa ta klaim pon dia pan pagi me klaim pagi masih ni to mahian mentara mahian mentacuni ridon lo atau taksi orang lagi klaim kita misi na posi non gewang ji election lo sitame lang lipat tiket pinai posini tom doyarat pen foto chuni rin tholo atike tiket chuni gila lo to master hemanto sarma CM phan Lapen itu ma MP Hansing B phan Lapen itu aturam CM Sar phan itu bukan LA MLA momen Dr. Sar phan tiap teman chuni rin thelo dari arat chuni rin atike la lo lang phan puthot nangewang ji election tame tiket kipi pen itu diarat phan se development kam Iklim tang ada dua ulas tanah saya pakai fancy ini dah hian mentame, hian men sendiri dulu. I on behalf of Jameson Terang, team of Deithor, would like to request Dr. Himanto Biswa Sharma, Chief Minister in Assam, Dr. Tuliram Mahang, CM in Karbi Anglong, Dr. Nirmal Momin, Bokajan constituency, would like to request to give party ticket for Richard Tom because he is a young dynamic leader in our area. He has done lots of development for our area in 5 years. So for next coming election also, we need for him. Thank you. Nili kiteng si Duarbaguri pherangke bitung atum damilitum tim Deithor yelong nang kibang kiopot nili kiteng si alang litong phan kardom pijirlo kardom Lapen ke non kinang sot nili dak alang lituang no kaningi dunalam theke lahelo athe kidam tang ningkan phongbong nili tuang phan nili tuma local MSC mate forest board chairman ake hai Richard Tokbi alang li nili tum Deithor arat phan kam nang ke claim pi alang li son MSC nili tum dak theklong natilna athe ningkan phongbong pen alang li lana kam nang ke claim apar Deithor long same mobile ituma president hin peta thanlo guest house na pi 1 crore atangkan nilitum hadak nonang kin people ato hem thipu lapen ke bazaar same market set pen chenglok open state lapen JJM scheme putha arong tin nilitum phan lang nang paklu pi board kam nang claim PLU la system ningkan forward ke pinang anadim ki claim ki pachunun e dulang la sila bang so kam ki pachun e dia phan Nelly non kithi giding tum han chuning ri thu la hello nili tumas autonot council ACM ake hoy Dr. Tuliram Ronghang Lapen ke Bokajan district mate Bokajan LA IMLA ake hai Dr. Numor Mumin alang litum phan chuning ri pensi non kiwangi stame kiwangi MSC kilik apor stame alang liphan party ticket li pipi vek nangi pusi nilitum Deithor tim ahin pen chuning ripolo atheke alang liphan ke je ticket nang pinangji pen nilitum pahai vek ji dak kaprek opposition badulta nilitum long nang sidanun e pinpon nona bangi athela son sona kam claim ki me banke hak kidam tang MSC tum pen stame
lasona kam claim tek amunit nilitung along nang klang pen lang kasi nili media sita pinang an lang bom kisuman along pen ladak kithek long alang liphan ke kam claim clip pi pu tum ba ke la ke alang litum mi thang phan si che pawir lo athe kiwang ji sita me alang li si wang tu jilang pen tikit ta long jilang pen hai ta hai ve jilang ane din ke tuar vide pusta me alang liphan si non si ke hang nita me kidam tang batai ko an ne mi si tum dam elo da alang litum men bang ke al hai pawi ta halaso adin pe selang litum hang nang yi ko to ningkan phowe alang li ko an lo claim unji yem takali ile mi si hoi chot kaziranga national park animal corridor aphuthak APHLC atu pherangke amei kepha dupon lakha inkoira chok dwarbakori constituency kaparo bagori along animal corridor kepalo det aphuthak APHLC asongatum peta chedon unthekthi pualam pherangke athengno chepatha pini APHLC team members nang chitongron laki mohon singh tongbi MSc candidate thansiri constituency bapuram terang constituency sarupathar MSc candidate Chondon Terang Assistant Secretary Constituency Sarupathar, Amor Kathar General Secretary Constituency Sarupathar, Sarmug Rongphar MSc Candidate Constituency Langhin, Pradip Tiso Constituency Dhansiri, Sangpi Reka Kramsapi Secretary Women Wing Central, APHLC Asong Pen Kaningje Ponateke Lasso Animal Corridor Kapalo Det Aphuthak Lapu Asong Chipupe Pinpen Non Emitang Akisung BBYG along Chirap Chitu Tunpen Non Baguri Karbi Arat Akisung along pen Chipajok Dunang Jiputa Pherangke Angno Ningjepon Kaziranga Pen Andrew Hanse Report News 7 Northeast how war along na khomri pathak ko pc ke thak dam long na something na thang pini ladak duar bagori ahawar la akisung ladak nang thek dunlong abangke nang ke thek long abangke rada tum ahin pensitame nilitum la bagori ibia long nilitum chingki chingwai lo lapen rada tum akisung abang putin anutin pensitame kachitong arat pen nilitum chingki chethan ponlo non iphrangki wang jilang ke agitation donang po lapen chi organize rep nang po lapen ke alang litum akisung alam abang ke la signature campaign pen chenglok lakadu kawe nilitum details documents ansitame collect ponlo ha 1939 pen kiwang atum aphan British adin akai hutsi longley pata pikang lo tangte halabang sohut kopia potsi elephant corridor kopia potsi dake forest reserve area pu piposi 1939 ahut patak ipia hut British adin akai hut patak ipia hut pipo thera suhut ente nangtum dim ladak do longley pu pipo ha suhut thang alamo vedele piniar ni kopia potsi ladak patai thom lo third edition anlo non anki asi kopi si alam kapadu nang lang athi lagi 6 schedule areas nang mithang si chidulong nang ji nang mithang si ladaki kadukawi ajakong our science tami nang mithang ajakong et nang litum si chichinilo lapen nang litum si our cycle longlo la sinon nilitum kachini pon rada tum mekri meklang chiru charnak usumar pen apai pen apu pen kadukawi ladak arada tum la kadukawi a documents pen ilitum council ang tay pak pinang po lapianan pars tami kipinang jike ilitum DC along tami pak pinang po lapen ke district legal service authority matilaki judicial officer upon judicial camp secretary alang liphan pinang po lagi di court along lo lapen forest office upon tay pak pinang po SP phanta copy pinang po DFO ranger phanta pinang po chief bid officer phanta pinang po lapen chief conservator upon sa tame pinang po lasi ilitum mithang tame self copy donang po lapen council pen ladak bangso akis pilo sa tame kipi adim pinyarni longle dakpen thura damon pu kopi si la swalo council pen ako kopi si lada kikit kipitulo it is ladake Karbi Anglong Autonomous Council Department of Revenue ladak pulo it is informed that you have been constructed illegally building houses under elephant corridor area
Therefore, you are requested to vacate within 7 days. Lakoson si council asor case pitang detle ako dakpen hura damon pu kopusi Karbi Anglong Autonomous Council Department of Revenue pen kopusi 2022 ladak ako labang solam kidutulo la rat chisong nang po lapen mithang 6 schedule areas ke litu mithang si asidu nang po Dr. Bhimrao Ambedkar kiputa lahenlo nang tum mithang ahawar ke nang tum mithang si nang tum chisong nang po nang tum chi organize nang po educate nang po radapan agitation la imithang adin lapen council state sector lapen central sitami ilitum lake ar asibang ang tongpali nang po central level anstami la sino nilitum rat kan chingwai pono District Legal Service Authority along pinifon ko lo nilimithang masi phone ko lo amahaladak pen DLSA pen nang than lo ladak ke ID proof lapen ke signature kadukawi lapen haladak kadukawi ala documents anstami haladak nang paklang pen haladak application nang pidaprangon pusi District Legal Service Authority office staff atum pensi pini nang pachinidun Lahalo ilitong anutin abang putis tami imi prang nang ining cingpulo nang lapen anut kapre kakisung ta ilitum amithang ahem arit amunit lo puchemat hapen ilitum population ta itum ki 40% version ng isunlo itong tiniladak APHLC asongahin peladak duar baguri mate baguri long nin tunang kahumri lanon 11 corridor sensitive zone la sege parlo li aphuthak rada kisung la sini tu pinang kahumri lo la senili tung pena bang lalo non pini rat kisung apor bang eli tung karbiang long ke doan ham hang song stame ke doan party chipu pin pen khaya kisung long bang non ke cirat nei karjap nei bang kenang sa posi kadu ka be song party chipu pin pen wang nang po chi la rada kisung bang pi jok ipan itung chi song nang pu bisin itung biasa sia hin pen bang itung pacini itu Lapen ini tu rata kan kisung pajok ilong itu unti ke bang itu cisong kan bang itu cingwai party cingwai cingsai pen itu kecisik konje pansi itu la bang ke itu cingwai pansi pacini kan acha non la bang ke citreng noi la bangso order alu piet pen api nale tu la bangso aphuthak ka cisong pen kiu namjia son doi lang mama unji rat si ke thepo la kele tu rat si kadu ke karbiang long an khai ke cing hon abang pu bang piang se aprang nang bar bang aljap thip cisong lo kiu ni de ja kam sa ve Ate marat si kete mati. Alang litung sarkar tung jontu januar fansi pati rongi pukala ke kroikri daji. Ate mai litung rat si kete por rat si amrilo rat si afansi lake ilitung han ardina pinang korji las rat pak lo pong tela bang ilitung jok beji lake. 6 dola angkang long ke lake ilitung ijakong do long le pilang long ke konsil ka utung tung do.